A teraz zacnie zaproszę na szolka tyju z Lejem Swaczyną. Dzień dobry, dobry wieczór na kolejnej szolce tyju. Mam tutaj dzisiaj takiego człowieka, Carlusa, którego trafił na ostatnim Marszu Autonomii. Przedstaw się. Dzień dobry, witam. Nazywam się Rafael Pilot, albo Pilot. Jak chcecie, możecie go dać. No i cieszę się, że pan Leo mnie zaprosił tutaj, żeby coś powiedzieć o Ślązokach z Niemiec. No bo się Carlus nie przyznał, ale mieszka na stałe w Berlinie, ja? Genau. W Berlinie. Dobra, powiedz mi, jak to się stało, że się w Berlinie taki Ślązok znalazł? No jak to się stało? Jożek był bajtel, jak my wyjechali ze Śląska do Niemiec, a to my jechali na Dolną Saksonię. Tam żech się wychował, a żech był starszy, żech pojechał na studia do Berlina. I tak tam mieszkam już 20 lat temu. Dobra, a co tam robisz w Berlinie? Co tam jest? Ja pracuję jako fotograf i jako operator kamery do telewizji. A, to jesteście takie samoż kolegów teraz No na tej dyć. stacji, No je. że też to robią. No dobra, ale to wieleś miał lat, jakś pojechał z Polski. Mi było 6 lat. Jak stąd się wyjechali, ja? No to wiesz, gryf nie godosz, bo ja znam takich, co pojechali mając 15 lat i potem rozumiesz, albo udawają, albo richtig po polsku już nie, znaczy po polsku, po śląsku, bo to takie po polsku w cudzysłowie już wcale nie gadają, ani nie czytają, ani nie umieją. Genau. Tak to je. Jożech poznał dużo ludzi ze Śląska i żech się tak jakoś postarał się tego języka nauczyć, nie? Bo po polsku to w ogóle żech nie umiał, a żech się samemu nauczył, to znaczy trochę kursów żech zrobił w Niemcach polskiego, bo my w doma ino durchwandrowali po niemiecku, tak ino jak może Bizow przyjechał, to się troszkę tam po śląsku pogodało, ale tak właściwie ino po niemiecku durchkodamy, to ja z mojej samej inicjatywy żech się nauczył, nawet umiał trochę pisać i gadać po polsku także, nie? Aha, no to tyś jest taki Ślązok, który, żeby się pogadać ze Ślązokami, którzy nie poradzą po niemiecku, to się z kuli tego uczył polskiego i śląskiego. Genau. Ja to też tak odczuwam, bo myślę, że każdy Ślązok, tak właściwie można powiedzieć, jest wielojęzyczny, tak? Języczny, tak. Genau. No bo tak richtig to Kesik na Śląsku to umieli po śląsku i po czesku, po śląsku po niemiecku i po śląsku po polsku. Bez to Kesik był też teraz troszkę powiem politycznie, była taka familia, co się nazywali bracia, jak to się już nie pamiętam, ale nic, w każdym razie był taki związek górnoślązaków, który chciał, bracia Reginkowie, którzy chcieli stworzyć Szwajcaria Górnośląską, w których te trzy języki byłyby językami oficjalnymi, a domowym językiem byłby śląski, czyli polski, czeski, niemiecki jako języki oficjalne, a śląski miał zostać się tym domowym. No ale no niestety Francuzy zawalili i do tej Szwajcarii Śląskiej nigdy nie doszło, a Ślązoki w większości stąd wyjechali, bo ja też swego czasu wyjechał, ale ja miał troszkę inaczej, bo ja pojechał do richtig fajnych Niemiec, a my to sam gadali na NRF, kiedy były NRD jeszcze, to ja pojechał tam już jako człowiek dorosły, żonaty, dzieciaty i moja kobieta mi padała, że ona się do tych Niemiec nie chce przekludzić i bez to ja tu przyjechał i tu je. Tyś zaś pojechał tam z rodziną, tam z familią, ale ta jakoś tęsknota cię tutaj ściągnęła. Powiedz, co tam jeszcze robisz do Śląska? Bo ja tam słyszę, że tam jakaś inicjatywa, czy coś tam w Niemcach działo się. Co wy tam robicie do No właśnie. Śląska? Kolega ode mnie, Robert Starosta, on stworzył właśnie ta inicjatywa kulturalnej autonomii Śląska. Po niemiecku die Initiative der kulturellen Autonomie Schlesiens.
to jest zapisane towarzystwo, co tam działo właśnie do Ślązoków, które się czują Ślązokami, a nie Niemcami. I to my próbujemy po prostu coś ich zrobić do tych Ślązoków, które właśnie mają te śląskie poczucie. Aha. Rozchodzi się w ogóle o to, że właśnie w Niemcach jest tak, albo że się jest Niemiec, albo że się Polak, albo Czech, ale Ślązaka takiego czego nie ma. No, ale Ślązok to jest takie, jak to powiedzieć, ciężka sprawa i właśnie o to walczymy zusammen, właśnie tu na Śląsku też z wami, nie? Żeby właśnie ta samość pobudzić, bo to, co nas richtig denerwuje, to jest to, że jest takie towarzystwo, się nazywa Polonia w Niemcach. I to towarzystwo Polonia, w tym jest bardzo dużo Ślązoków, które właśnie nie mają tej świadomości, że one właściwie są Ślązokami. Aha. I się pokazują dobra. jako Poloki. Dobra, ale ja był w Niemcach i mieszkałem tam na Szwabii. No i tam Szwaby, czyli miejscowe takie autochtony, u siebie nie gadali Niemcy, no gadali, my są Szwaby. Nie? Ja, I to no. gadali z taką dumą narodową, można by powiedzieć, że on nie Niemiec, no on jest Szwab. Nie? To samo idzie powiedzieć o Bajerokach. Nie wiem, jak tam w innych landach ponoć też, że się czują jakby to przedsia, że oni są w niemieckim państwie, oni mają ten Deutsche Staatsgesicht, ale każdy z nich się czuje no, autochtonem swojego landu, mają swoja szpracha, mają swoje zwyczaje, swoje oblicze, swoja kultura, mają tę autonomię kulturalną. I jak ja przestał gadać w tych Niemcach, że ja też mam ten Deutsche Staatsgesicht, a zaczął gadać, że jest Ślązok, no to wtedy oni zaczęli mnie tak richtig dopiero szanować. Bo ja nie przedstawił się, że jest Niemiec, no przedstawił, że jest Ślązok, no to oni to mieli w zoce. Czy wiesz, to mi się teraz tutaj coś nie zgadza z tym, co ty mi gadasz, że tam się ludzie są ino czują Niemcami, albo Czechami, albo Polakami. Ja, bo jak się powiedzie, że się je Ślązokiem, to po niemiecku by było ein Schlesier, ein Oberschlesier, Ja. i to automatycznie je do Niemca zrozumione, że on jest Niemiec. On jest Niemiec, Górnoślązok, Niemiec. Tak jak pan dał przykład przeca z Bajerami, w Bajerach tak samo mają poczucie, tożsamość bajersko, ale także są Niemcami. I ja też tak myślę, można mieć więcej. Ja też mam obydwa poczucia, się czuję Niemcem, a się czuję także Ślązokiem. A najpierw w ogóle się czuję Ślązokiem. I to nie ma określenia jakiegoś tam nacjonalnego, tak się go do, ino regionalne, byś tak powiedział. I to jest właśnie to, co mi się też bardzo podoba w Niemcach, przynajmniej na Bajerach tak jest, że jest poczucie regionalne. A tak w innych landach to się troszkę tak straciło. To się zogólniło i to już tego regionalnego poczucia tak nie ma. Jest wszystko ogólne niemieckie. No ja może patrzę na to troszeczkę inaczej jak ty, bo ja w Niemcach jest ten Besucher, nie? Genau. I ja tam przyjechał kiedyś tam pod Alzacja, tam taki kraj Worms, nie wiem czy wiesz, Ja, w Wormsu tam jest taka Schifresheim, taka wiocha i tam mam takich bekantnych ludzi. I ja tam przyjechał i gadał, Herr Schein, Entschuldigung, ich schlecht sprechen Deutsch, nie? A on, Leo, mach nix, ich auch. Tak na niego wejrzał i potem tak poległ bardziej na migi jak na Gotka, zaczął się dopytywać, skąd to jest u niego, że on też źle po niemiecku. On padł, wiesz, bo ja gadam tak, jak tutaj gadają. Nie? Genau. A po niemiecku to no w telewizji, w kościele. Nie? No i ja tak, jak to oglądam, jako taki bezucher, doszło jak, że w Niemcach, no to po niemiecku gadać,
to się go w telewizji, w radiu, w kościele i w gazetach pisze. A w domach każdy go do tą Muttersprachą, taką domową gotką i żaden nie ma tego nikomu za złe, a wręcz odwrotnie we szkołach tego uczą. Jest to tak, że w szkołach się uczą na przykład szwabische Sprache? Nie jest mi znany, nie wiem nic na ten temat, ale ja myślę, że to jest tak coś podobnego jak do Ślązoka. Do 45 się go dało po niemiecku, na ulicy we szkole, a w doma się po naszemu. No i tak to też zostało na Bajerach albo na Szwabach, że tam go dają też po naszemu, ale to ino doma albo Kesik tam, nie wiem, No ale nie, no dobra, ale jak ja patrzę na szwabską telewizję, znaczy na słuchał radia we Szwabii, no to ja szwabskiego radia, bo tam mają takie też jak u nas ten radio Piekary, tam mają szwabskiego gotka, nie? Ja. To ja tam ani słowa nie rozumiał, nie? No ja. Jak patrzę na telewizję z Bajerów i leciał film bajerski, nie? To ja też słowa nie rozumiał. Nie? Ja nie godzę, że ja znam dobrze niemiecki, to by ich grzeszył, bo kiepsko po niemiecku, ale nie zrozumieć nic, to znaczy, że u niego dają innym językiem. Tak jest. Ja też tak myślę, że to właściwie jest gotka odrębno, tak samo jak na Bajerach, a w ogóle ten stary bajerski to jest, do mnie to jest gotka odrębno, ale nie mogę powiedzieć za dużo na ten temat, bo ja nie jest językoznawca i no robię to jako hobby. No ale że chci to i się też staram się domyśleć, jak to było z tym śląskim. Co że chciał powiedzieć na ten temat w ogóle, ta regionalność, ta odrębność regionalna, myślę, że to ma przyszłość więcej niż te sztucznie stworzone kraje, co wszystko chcą, albo to jest niemieckie, albo to jest polskie, a zresztą myślę, że Niemcy nie mają nawet takiego problemu, bo grupy etniczne są uznane w Niemcach i to już od kupa lat. Na przykład na północy mamy właśnie tych Frizów. To jest grupa etniczna, germańska grupa etniczna, odrębna. One mają swój język uznany. Chociaż długi czas też o to kępowali, żeby to dostać, ale dostali, są uznane jako grupa etniczna i mają właśnie możliwości się uczyć po fryzyjsku. A także mamy też grupa słowiańska w Niemcach, tam na Łużycach. To zaraz się łączy koło Dolnego Śląska. Tam żyje grupa etniczna słowiańska, właśnie te Serbo-Łużyczanie i one także są uznane. Gotka jest uznana i w Niemcach nie ma problemu z mniejszościami etnicznymi. I to mnie bardzo dziwi, czemu tu jest taka ciężka sytuacja uznać tych starą kultury, które tu byli, czy to jest na Kaszubach, czy na Śląsku. Bardzo by się cieszył i myślę, że to się kiedyś nam uda, a my, Ślązoki w Niemcach, tak samo o tym myślimy i chcemy się o to starać i wam pomagać tutaj na Śląsku, bo Śląsk to zawsze będzie nasza heimat i nie zapomnimy o naszej heimacie. No ja myślę, że na tym możemy skończyć, że nam się gryfnie pogodało. Powiem wam jeszcze jedno, ten człowiek, którego tutaj mamy dzisiaj, trafił mnie na Marszu Autonomii i padł, że mu się podobała Szolka Tyju. Bez tego go tutaj zaprosił. I możemy powiedzieć, że telewizja Sfera jest oglądana nawet w Berlinie. Dziękuję. Na dzisiaj to by było tyle. Zacnie zapraszam do oglądania zaś.